Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Uyu munsi uri hejuru nashitse mu Gishora, ni muri komine Giheta n'intara ya Gitega, nkaba ndi ku Kirimba aho umwami Mwezi Gisabo yahungiye umwaka w'1903, ahunze abasi bariko baramurondera. Abo bandi nabo ni Kirima na Maconco, igihe hari ku Badagi bariko bagwanya Mwezi Gisabo, acahungira ngaha mu Gishora. Iki giti rero mubona ngaha, iki giti cyatewe ku ntatemwa y'umwamikazi yitwa Inarukundo. Inarukundo rero akaba ari umwe mu bagore bashika 12 umwami Mwezi Gisabo yari afise. Igihe rero uwo mwamikazi yari amaze kwitaba Imana, bari mu masezerano ya hariya Ikiganda, umwami Mwezi Gisabo yaciye atanga itegeko ati: "Umwamikazi mujane mumushingure hariya mu Gishora aho nakiriye." Baciye bamuzana rero, bamushingura ngaha kw'iyo mva yiwe. Rero ubu mvuga imva nandi hoho yari inganzo, baciye bahatera iki giti. Iki giti rero gica citwa inkenga. Nuko rero mu gihe abandi bamikazi bobo bahambwa hariya Imwaro aho bita mu Mpotsa. Nuko rero bakunzi b'imico n'akaranga by'Uburundi, ikiganiro cy'uyu munsi kigarukire ngaha, tuzosubire tubonane mu bindi biganiro byo hanyuma. Ndabasezeye mwese rero mvuga nti tugire amahoro.